bollar. Onca hasta perioda hayata yakale hidere tonu ütüdüğünü ne varastan ne bede. Tuğun olur konu için tabarahta diyetin işte tabarahta şubuldu. Ama tani ihmal tonu kiren kosantan kiren hiren man kuana varastı gündüzden kütüre tantak tonu mukamaya mene tabutum. Oni kina varahta de man yang kaddan bir bitter onu je ikunu bu hatik bolu tüdüpün abran. Jontan haalamata onu da hayha kabantam jon ütüdüğünü şeyde varahta. Kaham bağırar, iskini şöyle khasası balakınan istenir bolden eriyühü lillete. Öyleyince ondan haalan, o ütülüğe varasa haalan, men de ihim ondan haalan mıtakın kraldan istenir bolbutum. Ondan da koyut ulatan marana tağılın yete bolum men de oğu tağının barıtın işi beyan tegeresim canım tağın. Ama tağın ihim cülastan haalan mıtak. Ona rüyagam tatianan dari minamigin elbastuk hyväleivät mannuk tikkien. Niin ja pastaan merkehetän haalaan honnugaran tuutia tietyppity. On nyt ohpaadiispin barta kaatetta pataruuravin. On jossa puhutaan tahatella luutakan naantipähtyn. Ja avolgenden. On tän hakalitangas niitä tikätkö vieden ja kiiden pilinga diistänä. Ja diistänä pinastettan tähän viiretin. Oliispinnan näistä pidin ne tärkeä hajjavun. Minä haluan hantaa hyvin mahtanar kehin erinöi väänämänä vuolla. Kiinni miniispin se kulutun on manna busapkalar keinnärkä vartin hajjar kuhinnar hajnar. Inne kynnen se henneltä mahtaa hurutaappen eltä krämän talaappen ingen. Voi kotoa kujakakattihan hen vasta kakkalere kiistämmen komissiutuk tuonan putu vuonna hönalla tuonan melähtämmetyn työskä kätättöanan. On minärin hyvänä uruttamasta näitä pilinde tässä taholla mahtan ja vaaran kiinni mihin mannullahan tieskö vasekatti sälän kiinni ja kautuahta mangoda huok mahtanavun. Mastaan yleinen tai tyylahtan haavaavatun eppitun koduk tyylahtan viiran datatan beetinä huva manna kykäsan tikpitim on tänne raatinan tikpitim haamallahan hyöstelen nämä manna kykäsat on tambaraldan haama kyllä hyöstelen nämä manna min tuuta perahpappa manna tikäpimbo voi ne hyvätä takka hybolle tikiltipishan. On tän hakaliga kostahpinne bo honnare mudirka honnare tohtaammen manna hälytys tikättävätty. Kurkuttaa barbarelärigar. Inne on manna bare tikättävätty. Bu manna hälytystä. Ja bu hokka erbahinan erine bir diktivaya bu erine benemene. Diktivaya ongo dirbitua alan kataremane hatgan do dirbite. Onu mi alan kadar bitte kıttan intirine vaatiyete. Otoman hatırine mince tiktim basta bir kararın tikbitim. Bu barda bahı. O kararın tigen baram mince ulatınlaran horan kırandan tigen hine da tiktim erine benemene bu tuanan tiktim man bulan bir bit. Tuanan. Onun bir bıcıktı kolabara işigay hame ilem diyem bu. Bu balgane heleciklerim ulakan olurlarım hüsterinden tebilir. Ahmaktan tikbit hakamatım bu. Ulakan manne kabir kınedge anan tikbitim. Sevarıtın nandaninginden tige hatübün. Ottan bu balgane dapalarıyla binne. Ballarıyla bu valattat var yenler betekette bir hakalı tanahım. Bu valattat kendine. Bu yılki kulak patik bir tanahım. Bu vallahi emi hakamak mana vallahi bu kadar mana kıbıttığılar tigelete. Onu bu tiyeretin manna kıbıtıyla tıktım divan havı tiyeren ammen. Bu battaki kıbıtıyla tigehenim.
Minä kun terättän varta, jyvänga anan mittek pitää. Mukalla haamai kyllä peräkaltar pyskunen puu olla postelka anan mittek pitää. Anne haakoma. Bu kabaddiininnan qolawra bu kirihlaqa ngonna tattaan jananan manniga mittigattiagin. Mun batta vietättäinä. Mukollannan suwa jabanna koanin gadaatigan min tigan min jabelin tuahtai bariin viettälätyn bu champarahtian aattaa. Man ko yudan bo batta oron nan bo man ko labar tini minan tigabin tuedatin masalan nan tikapin bu gadan ada higin masalan nan tigabin mo pagare ngam baratin bo tuedatin bo wala kutum dian aatana ana de bo tuedatin batta de bo minan tigabin se ga bo nan se batta ni minan tigahatin wala renga. Kalau pada bu erke urut kecil lebih mulai ke kelimpelin tengah tenan bu Allah pasti dari garing yang begitu tak tua kaingan manuk Allah tegat tiba. Kami baru masalah nanti kami mana bawa. Orang cukup dah halal bapa menceh kalau berwasa, nana tak.